أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال عليه الصلاة والسلام أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Pertama-tama mari kita mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya pada malam hari ini bertepatan di malam 17 Ramadan 1444 Hijriah yang kita peringati bersama bahwa di malam 17 Ramadan ini sebagai malam nuzulul Quran. Salawat dan salam tidak lupa pula kita aturkan kepada junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga sidin, sahabat, kerabat, tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Al-Qur'an ini merupakan salah satu mukjizat yang Allah berikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan mukjizat terbesar, terafdal, mukjizat yang ada berterus-terusan hingga kena menjelang kiamat datang. Allah banyak memberikan mukjizat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi mukjizat itu terjadi dan mungkin dirasakan ketika di zaman sidin. Kita yang umat tadudi ini sekedar mendengarkan akan mukjizat itu dan mempercayainya, tapi kadang menemuinya. Nah itu seperti mukjizat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang Allah berikan kepada sidin ketika orang kafir Quraisy meminta kepada Rasulullah, wahai Muhammad, amunnya ikam bujur sebagai nabi, sebagai rasul, ayo pang tunjukkan lawan kami keistimewaan bahasanya nang kaya nabi-nabi dahulu. Nabi Musa kau membelah lautan, Nabi Isa kau menghidupkan orang mati, Nabi Sulaiman kau memandiri binatang. Ayo pang ujar kafir Quraisy, ikam Muhammad bepadah menjadi nabi. Rasulullah SAW munajat kepada Allah meminta akan mukjizat yang Allah berikan di saat itu, bahwa bulan dengan isyarat sidin belah menjadi dua dan bersaksi akan kenabian Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuma orang-orang kafir Quraisy ini daripada kepada aja bahasanya hendak menghulud bahasanya. Sudah ditampaikan mukjizat nangka itu nang belah dua sesuai permintaan Tuhannya, ternyata tetap hajanya kada mengakui. Dasar harap Muhammad sihir nyawa ini dipedahkannya sihir pulang. Apa yang sudah Rasul sallallahu alaihi wasallam tunjukkan akan mukjizat sidin. Langit terbelah tadi kita sebagai umat nang tadudi kada melihat dan kada menemui, cuma percaya. Kemudian di antara mukjizat baginda Rasulullah SAW pulang bahwa air memancar dari sela-sela jari sidin. Diriwayatkan banyak atau sering terjadi hal yang kayak itu kada sekali dua.
di hadis Bukhari itu bahwasanya Rasulullah beserta sahabat dalam perjalanan ke Hudaybiyah melakukan perjanjian damai lawan kafir Quraisy Makkah. Nah, waktu sholat asar hendak sembahyangan dan sebagian para sahabat itu kehausan lalu mendatangi Rasulullah. Sedangkan Rasulullah hanya bersangu segaribakah bahasa Arabnya itu tempat banyu yang terbuat dari kulit supaya halus saja. Jadi Rasulullah, wahai sahabat, kenapa datang ke sini buhan nikam nih? Wahai Rasulullah, laporan kada dapat mencari banyu. Bau ada kawa minum ada kawa juga. Minta aja Rasulullah lalu sidin masukkan tangan sidin yang mulia ke garibah tadi. Dan disaksikan oleh para sahabat memancar banyu di sela-sela jari sidin. Yaitu yang di syair ada ya man tafajjaratil anharuna bi'atan min usbu'aihi farau wal jaishu bil madadi. Orang yang keluar di sela-sela jari akan banyu yang banyu itu mencukupi akan sahabat untuk minum dan berwudu. Di riwayat hadis itu sampai sahabat itu kurang lebih 1.500 orang yang saat itu mukjizat juga lawan Rasulullah sahabat menemui. Bahkan ulama ada berpendapat bahwa air yang keluar dari sela-sela jari Rasulullah itu adalah air yang paling afdol dan paling hebat di muka bumi ini, bahkan mengalahkan air Zam-Zam. Air yang keluar dari sela-sela jari Rasulullah. Kita umat Nantadudi ini mendengarkan kisahnya aja mempercayai menemui kan. Nah, tetapi Al-Quran ini mukjizat Rasulullah juga. Yang hebatnya Al-Quran ini bukan hanya di zaman Rasulullah, di zaman sahabat yang menemui hingga sampai kena menjelang kiamat menemui umat-umat Rasulullah akan Al-Quran ini. Dan di antara kehebatan dan keistimewaan Al-Quran ini ada jaminan daripada Allah Ta'ala bahwa Al-Quran ini dijamin akan keasliannya, kebujurannya, otentikah bahasa orang wahine. Kadakawa hendak diselewengkan. Jangankan satu kalimat atau satu surah, satu huruf bahkan satu baris pun kadakawa hendak diubah-ubah. Siapanya haja kadakawa. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami ujar Allah Ta'ala yang menurunkan akan Al-Quran sungguh dan telah kami juga nang memelihara. Adapun kitab-kitab samawi nang terdahulu Allah kada memberikan jaminan memelihara akan kitab-kitab tadi. Taurat, Zabur, Injil, sehingga pendeta-pendeta atau rahib-rahib nang agama terdahulu itu nang inya kada menerima akan kerasulan baginda Nabi, ya wani mengubah akan isi kitabnya tadi, diselewengkannya sebenarnya bahasa. Adapun Al-Quran jaminan dari Allah Ta'ala, kami nang menurunkan dan kami nang memelihara Allah Ta'ala. Banyak Tuhan tuh jadi pakai kami aja, nah, itu takziman bahasanya. Dan juga ujar guru Bahari waktu belajar tafsir itu melajari lawan kita, artinya itu bila apa-apa jangan aku. Tuhan melajari kita, ya kan? Ini kada teman-teman aku, jaga kada aku. Kita perlu orang lain bahasanya. Nah ini pula ayat yang menunjukkan bahwa Al-Quran itu murni daripada kalam Allah.
yang Allah wahyukan melewat malaikat Jibril kepada Rasulullah SAW, bukan ulahan Rasulullah memantahkan dan menguatkan dalil bahwa ini lain ulahan Muhammad bahasanya adalah Ta'ala. Ini unda seorang Quran ini unda dan mewahyukan lain ulahan Muhammad. Jadi apapun isinya di Al-Quran itu berataan wahyu unda. Bahasa kita tuh. Lawan orang kafir-kafir Quraisy yang di saat itu memandahkan menuduh bahwa Al-Quran itu ulahan Muhammad benar. Ada dapang nang itu aja isinya jangan. Inilah pemeliharaan daripada Allah Ta'ala kepada kitab sucinya Al-Quran. Yang sampai nanti menjelang kiamat tidak akan bisa terubah. Nah, karena menjelang anak kiamat cuy, Quran itu tinggal mushafnya aja lagi. Lembaran kertasnya aja lagi. Isinya kedada lagi. Parak tuh kiamat. Dan kada lagi di muka bumi ini nang orang mengucapkan nama asma Allah. Kada lagi parak banget sudah kiamat. Nah ini ketika Al-Quran ini yang Allah turunkan wahyukan menjadikan mukjizat pada Rasulullah, nah kita berataan menamui akan mukjizat tadi. Tinggal kita yang jalan. Artinya jaka bahasa guru itu nah ini surat kekasih. Quran ini kan bahasanya isinya tentang pedoman hidup kita. Ya jaka bahasanya guru itu surat kekasih. Amun kita jaka bahasa kanakan tuh dikirimi ayang surat cinta, tentunya kita menjaga benar lawan surat cinta tadi. Berpuluh-puluh kali membaca suai tatap kada bosan-bosannya. Kenapa? Ayang ngirimi surat. Padahal isinya nangka kayak itu aja. Tapi kita kada bosan kenapa? Ayang ngirimi kekasih seorang nama ngirimi. Bahasa guru tuh. Cuma nang naran Al-Quran ini ibadah tentu harus dengan ilmunya. Kada bahapal. Hukum membaca Al-Quran itu sunnah. Bertajwidnya nang wajib. Warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu secara bertartil. Ujar Sayyidina Ali menafsirkan tartila tadi ay tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Membacanya bertajwid dan mengetahui akan wukuf, artinya bertahan di mana aturan Al-Quran. Kadang hantam beramuk membacanya. Ya ada wakaf lazim, ya kah? Saktah ada berhenti tanpa berhinak, ada itu aturannya. Imalah ada, ismam ada, itu toh aturan daripada Al-Quran tartila tadi. Ini jadi luar biasa. Allah memberikan mukjizat kepada Rasulullah berupa Al-Quran ini nang sagan jadi pedoman umat sidin. Dan Al-Quran ini terjamin keasliannya. Kada akan bisa diubah. Jangankan satu kalimat, satu huruf, bahkan barisnya pun kadang-kadang bisa mengubahnya. Seandainya ada nang mengubah pasti ketahuan. Dan hebatnya Al-Quran ini umat Rasulullah banyak nang kawa menghafalnya. Adapun kitab-kitab nang terdahulu, nah kada diberikan nang kaya umat Rasulullah nang kawa menghafalnya. Kecuali nabi-nabinya. Ini daripada sebahagian hadis nang mengutamakan akan Al-Quran ini. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam,
Hadis yang diriwayatkan daripada Abi Musa al-Asy'ari. Matsalul mu'minina allazi yaqra'ul Qur'an matsalul urjah rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun wa matsalul mu'minina allazi la yaqra'ul Qur'ana matsalut tamrah la riha laha wa ta'muha hulwun wa matsalul munafiq allazi yaqra'ul Qur'an masalahu raihanah rihuha tayyibun wa ta'muha murrun wa masalul munafiqil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamatsalil hamzalah laisa laha rihun wa ta'muha murrun. Fi hadisin hammam badalal munafiq al-fajir. Rahul Muslim bi kitabis sholatil musafirin bab fadilati hafizil Qur'an. Perumpamaan orang yang beriman yang ingin membaca akan Al-Quran seperti buah utrujah. Utrujah ini sejenis nang kaya limau atau jeruk, nang manis. Nah, rihuha tayyibun, baunya nyaman. Wa ta'muha tayyibun, rasanya pun nyaman. Sejenis jeruk atau limau. Jika kita orang Banjar nih limau Sungai Madang ya kah? Anunya baunya harum, rasanya manis. Nah, ini orang mukmin membaca Al-Qur'an. Wa masalul mu'min allazi la yaqra'ul Qur'an wa masalut tamrah. Adapun orang beriman tapi jarang membaca Al-Qur'an, bahkan mungkin kada bisa baca Al-Quran tapi beriman, itu laksana nang kaya kurma ujar Rasulullah. Kurma itu la rihalah, kada ada bau harum, kada ada kurma tuh baunya tuh kada mengeluar. Kurma tuh. Nah, wa ta'mahu, meskipun rasanya manis tapi aromanya kada ada keluar. Orang beriman tapi kada baca Al-Quran, kayak kurma rasanya ada, aroma manis, aroma harumnya kada keluar. Masalu munafik alladzi yaqra'ul Quran masalur rihana rihuha tayyibun wa ta'muha murrun. Adapun perumpamaan orang munafik di riwayat lain al-fajir, orang-orang fajir ini sesuai orang-orang ketujuh maksiat, beriman tapi ketujuh maksiat, ya kan? Karena mbahanu puasa, mbahanu kada, mbahanu karena di majelis, mbahanu di habihi, cara barasuk, fajir naranya. Orang nang fajir ini baca Quran juga. Nah, orang fajir baca Quran ini kayak raihanah. Rihuha tayyibun wa ta'muha murrun. Baunya harum tapi rasanya pahit. Artinya itu luarnya bagus, dalamnya kada baik. Orang fajir. Wa masalul munafiq allazi la yaqra'ul Qur'an kamasali hamzalah. Orang yang munafik atau fajir tadi yang kada baca Quran, sudah munafik, sudah fajir, ya kah? Kada baca Quran ulang, kamasali hamzalah, seperti buah hamzalah. Laisa larihun wa ta'murun, baunya kada ada, pahitnya iya. Arti maksud hadis ini, kita nang sudah Allah berikan iman di hati dan Islam di batang tubuh kita, ayo ya Rasulullah baca Quran. Jangan kada minta itu. Supaya apa? Mengeluar juga minta itu aroma Islamnya kita, aroma imannya kita dengan barakat membaca Al-Quran tadi. Kemudian hadis yang diriwayatkan daripada Sahal bin Mu'az al-Juhani an abihi, dari abahnya Sahal ya Mu'az al-Juhani. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a al-Qur'an wa 'amila bima fihi ulbisa walidahu tajan yaumal qiyamah dawuhu ahsanu min dawi syamsi fi buyuti dunya law kanat bikum fama zannakum billadzi amila bihadza.
Ujar Rasulullah, orang nang membaca Al-Quran dan mengamalkan dengan isinya Al-Quran tadi, ulbisa walidahu, dipakayakan akan kuitannya. Kakanak nih. Ngejak bahasa kita wahini, buhan santri Al-Quran. Santriwati, santrinya, ya kan, kekanakan nang belajar Al-Quran. Nah, ini kabar gembira jolon tahfiz nih. Orang nang hari-harinya bergelut dengan Al-Quran, mempelajari Al-Quran, tajwidnya, kemudian menghafal akan Al-Qurannya tadi pulang, bukan tahfiz nih lah, kemudian pulang berusaha mengamalkan akan isi Al-Quran tadi. Niscaya ujar Rasulullah, ulbisa walidahu tajan yaumal qiyamah, dipakayakan akan mama abahnya kainnya di hari kiamat akan tajan mahkota. Untung bener bisian anak nang mau belajar Al-Quran, nang mau menuntut ilmu Al-Quran. Dau'uhu ahsanu min dau'i syamsi fi buyuti dunya. Cahaya mahkota tadi lebih terang daripada cahaya matahari yang ada di dunia ini. Matahari itu bersinar terang benar harinya. Cahaya mahkota yang Allah pakaikan kepada kuitan ng anaknya mengaji belajar ilmu Al-Quran. Bukan tahfiz nih ya kah? Bukan santri-santriwati yang belajar Al-Quran nih, tilawati segala anang wah ini nih ya ketika Al-Quran ini memberikan manfaat lawan kuitannya di akhirat jannah. Artinya tentunya orang memakai akan mahkota yang bersinar tadi, bahasa nang nyaman dipaham tuh, memberikan syafaat lawan kuitannya. Maulah pakaian yang indah adanya di neraka kada mungkin. Berarti kuitannya ini masuk surga barakat beisian anak nang menuntut ilmu Al-Quran, mempelajari Al-Quran, kemudian berusaha mengamalkannya. Law kanat fikum famazanukum billadzi amila bihadza. Kuitannya nangka itu sudah jadi Rasulullah, bagaimanakan lagi si anaknya tadi orang ampun dirinya. Mun kita nang sudah tua misalnya kada sempat dahulu belajar Al-Quran ya kan, anak barangnya kena, cucu barangnya kena, berniat mudah-mudahan di rumah seorang itu ada beisian nang paham lawan Al-Quran, korek nih, kemudian berusaha mudahan hafiz lawan Al-Quran, hafal lawan Al-Quran. Tinggal mengarahkan aja lagi mencariakan inya ilmu nang kawa, bukan hanya inya hafal Al-Quran tetapi berusaha mengamalkan lawan isi kandungan Al-Quran tadi. Itu nang pentingnya tuh. Apakah lagi jadi seorang ampun dirinya. Nah ini paham ini hadis bahwasanya anak itu bisa memberikan syafaat kepada orang tuanya. Di antara amaliannya apa? Si anak tadi belajar Al-Quran, kemudian membaca Al-Quran, kemudian menghafal dan memahami serta mengamalkan tunggal dikitan isi di Al-Quran tadi. Amun hafiz Quran tapi bepacaran nah sesuai, maka di Quran wala taqrabuz zina ya kah, hafal Qurannya tapi pacaran nah pas naranya kada masuk bab ini. Jadi selain kita itu membaca, memahami dan menghafal Al-Quran tadi, tunggal dikitan untuk mengamalkan apa-apa yang ada di Al-Quran itu tadi. Ya umpama amalan harinya bang apa guru itu sudah nyata di Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sudah ada amalan Quran menyuruh. Quran menghabarkan innallaha, sungguhnya Allah, wa malaikatahu, malaikatnya barataan, malaikatnya nah kada hitung jumlahnya, yusalluna 'alan nabi.
Orang belajar nahwu soe yusallu itu fi'il mudhari. Ya kah? Tufidu istimrar. Menunjukkan berterus-terusan kada bambihan. Cuma salawat Allah bentuknya rahmat, kasih sayang Allah dan Rasulullah. Ada bambihan mulai awal diciptakan Nur Muhammad tadi sampai terus. Malaikat memintakan akan pangkat yang tinggi kepada kepada Allah untuk Rasulullah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, shollu alaihi wasallimu taslima. Gitu dong beriman suruh Allah Ta'ala menuruti gawean malaikat, menuruti gawean budak Tuhan, salawat dan kasih. Amalan harian kita, amalan Al-Qur'an naranya tuh. Jadi itu bahasanya tadi kada kawas seorang sudah anak atau cucu barang. Jangan seorang buntat Quran, anak buntat Quran, cucu buntat Quran juga, mencari menantu nang buntat Quran juga, bilang ada sama sekali yang bisa mengajinya di rumah. Rumah nang kada bisa terdengar Al-Quran di rumah itu nang kayak kuburan. Kadep. Biar banyak lampunya, biar tarang, biar ganal, tapi auranya bahasa orang lain itu. Aura kadang-kadang nyaman dilihat kayak seram jadinya tuh. Kemudian di antara hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Nabi Sa'id. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Rabbu azza wa jalla. Ini hadis qudsi ya kah? Hadis yang langsung didengar oleh Rasulullah dari wahyu Allah Ta'ala. Nang kada malaikat Jibril hadis qudsi itu sesuai. Tapi lain Al-Quran. Ujar Allah Ta'ala man syagalahul Quran wa zikri an mas'alati a'taituhu afdala ma uti as-sa'ilina wa fadlu kalamillahi ala sairil kalami ka fadlillahi ala khalqi. Hambaku nang inya itu sibuk lawan Al-Quran. Nah ini kabar gembira juga nih bagi orang yang ketujuh berkecimpung di dalam Al-Quran tadi, baiknya belajar Al-Quran, baiknya jadi gurunya belajar Al-Quran. Intinya tuh hari-hari ini seharian Quran aja di tangan. Murajaah kena bahasanya tuh setor hafalan di bawah tahfiz nih. Iya kah? Jadi sehari-hari sibuk lawan Al-Quran. Wazikri dan ini tuh sibuk akan berzikir mengingat lawan aku. Arti zikir itu ada kalanya muntung mengucapkan subhanallah, alhamdulillah, ya kah? Arti zikir itu ma yusabu li fa'ilih, sesuatu yang kita ucapkan yang diberi pahala oleh Allah Ta'ala. Bukan hanya la ilaha illallah saja, subhanallah, alhamdulillah, salawat kepada Rasulullah, zikir juga narana. Baca Quran zikir juga narana. An mas'alati, sehingga ini kada sempat lagi hendak berdoa. Ya kah? Kada sempat lagi hendak berdoa, sibuk. Ya kah iya pun santri tahfiz tuh bilang. Ya guru buhan tahfiz Al-Quran itu wiritannya yang Quran itu tadi pas. Meskipun inya kada kau membaca, misalnya lah kasih sibukan ratib hadat kada kau baca, misalnya kada sempat ratib atas kada sempat baca, hijib Nawawi kada sempat baca, apamun Quran nang di sehari semalaman murajaahnya sampainya kada sempat berdoa aja kada sempat lagi soe. Asik lawan Quran tadi. Nya hafal tuh ngalih, menjaga hafalan tuh lebih ngalih. Mulang-ulanginya tuh lebih ngalih. Yang menang kita sudah Tuhan nih, jangankan sesurahan, ngelakum dinungin kadang ada tetamu di kuliah tuh, wala antum, wala ana. Sampainya kan sempat lagi meminta waktu. Lalu apa itu afdal ma uti sa'idin. Tetapi karena aku sayang ingin sibuk lawan kalam aku, lawan Al-Quran dan zikir lawan aku, kada sempat laginya berdoa, aku memberi lawan inya itu nang lebih daripada aku berikan kepada orang yang meminta.
Kita nih berdoa, ya Allah minta sugih. Nang orang lawan Al-Quran tadi sibuk, kada suatu minta sugih. Jika umpamanya nang minta sugih diberi Tuhan semiliar, nang orang sibuk lawan Al-Quran tadi 2 miliar dari Allah Ta'ala. Meskipun yang sempat meminta. Karena Al-Quran dan zikirnya tadi. Wa fadlu kalamillahi ala sairil kalami ka fadlillahi ala khalqih. Nah, kelebihan daripada kalam Allah Al-Quran ini atas seluruh daripada kalam-kalam yang ada di dunia ini seperti kelebihan Allah dan atas makhluk, artinya luar biasa. Al-Quran ini kada ada bandingnya kalam Allah. Nah, ini apa nang dapat diambil pelajaran di hadis ini, artinya orang yang sibuk dengan zikrullah, orang yang sibuk dengan Al-Quran, meskipun inya itu kada sempat untuk meminta berdoa, tetapi Allah Ta'ala memberikan yang lebih daripada hamba-hambanya yang lain. Nang hamba tadi meminta, tetapi kada sesibuk orang nang Tuhan ahlul Quran tadi. Kemudian di antara hadis baginda Nabi SAW. Nah, ini kabar gembira juana bagi orang yang membaca Al-Quran dan mengamalkannya. Hadis daripada Asim ibni Dhamrata an Ali ibni Abi Thalib. Hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali ibni Abi Thalib. Qala Rasulullah SAW, Sayyidina Ali baginda Rasulullah SAW pernah bersabda, "Man qara'al Qur'ana wa hafizahu adkhalahu Allahu jannata wa syafa'ahu fi asyratin min ahli baitih kulluhum qad istaujaban nar." Masyaallah. Ujar Rasulullah, orang membaca Al-Quran, ya kan tentunya bisa, artinya itu belajar dulu karena mungkin bisa seorang muntah turutan, bisa luput juga ya. Kada bisa baca Quran tapi rancak 4 orang mendengar baca Yasin mengiringi hafal tapi luput juga banyak sekali, kada bujur juga tuh. Yasin pasti julung-julung surah nang lain. Nah, akhirnya kada tahu juga. Nah, ini man Qur'annya artinya orangnya sudah belajar soalnya. Kemudian bisa membaca. Nah, wa hafizahu, dan inya hafizahu ini ada kalanya inya itu tafsir hadisnya dengan menghafal, bon hafiz menghafal akan Al-Quran tadi. Nah, kemudian tafsirnya yang lain pulang bahwa memelihara mengamalkan lawan Al-Quran tadi. Membaca, menghafal, memelihara, mengamalkan lawan isi kandungan Al-Quran tadi. Adakhalahullahu al-jannah. Niscaya ujar Rasulullah, adakhalahullah, Allah akan memasukkan akan surga. Si inya tadi dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Orang senantiasa baca Al-Quran, kemudian dia menghafal akan Al-Quran tadi, kemudian memelihara dan mengamalkan akan isi kandungan Al-Quran tadi, Allah memasukkannya ke dalam surga dengan rahmat Allah, barakat Al-Quran tadi. Nah, kemudian bilang wa syafa'ahu bi asyratin min ahli baiti, dan inya kau memberi syafaat 10 orang nang ahli bait rumahnya, nang asalnya kulluhum kadis tahu jabat sudah diponis masuk neraka. Misalnya pengguru di rumahnya berdatang di surga ahli bait keluarganya. Misalnya di rumah mama abahnya, anaknya, dingsanaknya berdatang masuk surga sudah. Nah, orang habis Quran tadi kawa memberi manfaat syafaat lawan keluarga yang lain, nang keluarga yang lain tadi misalnya diponis masuk neraka. Barakat Al-Quran. Jadi ini ya kan momentum bahasanya di malam nuzulul Quran ini. Luar biasa fadilah dan keistimewaan akan Al-Quran ini. Ya mudah-mudahan berniat seorang tuh, kada seorang anak kada anak minantulah cari nang mengerti lawan Al-Quran tadi.
imong ni wan tahfiz nih guru anu suai sip guru ya. Artinya payu pas ada wan tahfiz Quran ya kan. Tapi tadi ngatakan amalkan nang kita baca nang kita hafal tadi itu Quran tadi. Kemudian di antara hadis lagi, nah ini yang penting ya kan, bagi orang-orang menghafal Al-Quran nih. Jadi Rasulullah yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar. Anna Rasulullah SAW qala innama mathalu sahibil Qur'an kamathali sahibil ibil al-mu'alaqah in ahada alaiha amsakha wa in ablaqaha zahab. Orang sahibil Qur'an ya orang menghafal akan Al-Qur'an tadi itu nang kayak orang pemilik akan onta nang sudah beikat. Onta ini termasuk liar Yosua. Nah, amun inyau Rasulullah kada memperhatikan lawan ontanya tadi, kada menjaga bujur ontanya tadi, bisa ontanya tadi hilang. Orang nang menghafal Al-Quran bila kada menjaga bujur lawan hafalannya tadi, bisa hilang hafalan Al-Qurannya tadi. Nauzubillah min dzalik, dosa. Nah itu menghafal itu ngalih, menjaga hafalan itu pun lebih ngalih. Makanya jadi guru itu wiritan orang nang tahfiz Quran itu mau ulang-ulang murajaah lawan hafalan Quran itu sudah cukup. Ada waktu sedikit salawat ya sudah kawannya dah. Sudah. Biar kada abad lawan kada bercari lawan dunia seorang datang. Bagi orang-orang nang tahfizul Quran ya kan. Kemudian di antara hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'allamu hadzal Qur'an yang diriwayatkan daripada Abil Ahwas an Abdillah. Ujar Rasulullah ta'allamu hadzal Qur'an, lajari ikam akan Al-Qur'an ini, fa innakum tu'jaruna bitilawati, ikam itu diberi pahala dengan membaca Al-Qur'an. Bikulli harfin asyra hasanat, dengan setiap satu huruf Al-Qur'an itu 10 akan kebaikan. Namanya sudah ganal mana pahalanya. Nah, ama inilah aqulu bi alif lam mim walakin bi alfin wala min wa mim bikulli harfin asyra hasanat. Maksud aku ya Rasulullah ikam membaca alif lam mim atau alif lam ra. Nah, ini mun kada belajar soe bisa salah baca soe. Alam alar ular bingung huruf di mana ada di Quran ada ular. Kayaknya alif lam ra. Mun kada belajar mun dengaran kada kawa juga. Ujar Rasulullah alif lam mim itu bukan satu huruf. Maksudku ujar Rasulullah alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf meskipun satu kalimat. Satu kata kayak itu. Nah, alifnya dapat 10, lamnya dapat 10 kebaikan, mimnya dapat 10 kebaikan pulang. Ini fadilah kita membaca Al-Quran. Apalagi sampai sesurah Yasin misalnya, berapa huruf tuh yang didapat itu tuh. Jadi banyak daripada apa fadilah nang Allah berikan kepada umat baginda Rasulullah SAW yang senantiasa membaca akan Al-Quran tadi dan mengamalkan akan isinya tadi. Ini penutup hadis daripada Sayyidina Anas anin Nabi SAW. Nah ini penting, mudahan kawal kita mengamalkan. Innal baita alladzi yuqra'u fihi al-Qur'an yaktsuru khairuhu wal baita alladzi la yuqra'u fihi al-Qur'an yaqillu khairuhu.
Sesungguhnya ujar Rasulullah, rumah yang dibaca di situ akan Al-Quran mendatangkan akan banyak kebaikan di rumah itu. Mun di rumah tuh rancak kita membaca Al-Quran, ada orang yang membaca Al-Quran di rumah tuh, niscaya banyak kebaikan di rumah itu. Ya kalau kita bahasa Banjar tuh dinginan rumah suai, dinginan banyak kebaikan. Ya kan? Orang-orang anak belang nyaman, orang-orang datang ke tujuh, rumah di situ dingin, gak ada perkelahian di rumah tangga tuh. Kenapa? Barakat Al-Quran tadi. Wal baital ladzi la yuqra'u fihi al-Qur'an yaqilu khairan. Rumah nang kada dibacakan akan Al-Quran di situ, niscaya sedikit akan kebaikannya. Jadi mun hendak rumah tangga tuh dinginan, ya kan? Guru minta banyu supaya rumah tangga ulun tenang, supaya rumah tangga ulun dingin. Artinya kada mau kada mucai maksudnya tuh. Nah jadi guru sudah ditiupkan presiden. Mbak itu datang pulang, guru minta banyu guru maka sudah jadi guru. Nah kayak itu pengguru aja karena mau kada bini mamai guru nang menyanyangit ya. Mungkin di rumah kita kurang terdengar daripada kalam Allah. Kada denang baca Al-Quran. Biar segalon guru bagi banyu. Tetapi di rumah tangga itu kada terdengar orang beribadah bahasa. Jadi syukur benar bila kita berisian rumah, nang di rumah itu terdengar orang-orang nang selalu mengingat Allah, selalu mengucap Rasulullah. Ya kayak bahasanya tuh rumah nang dijadikan majelis taklim itu rumah nang penuh barakah. Ya kan? Kumpulan beribadah. Alhamdulillah. Ya, Qur'annya dibaca, salawatnya dibaca, ilmunya disampaikan. Jadi mudah-mudahan dengan barakat kita berniat menjadikan Al-Quran ini sebagai pedoman hidup kita dengan jalan pertama belajar akan Al-Quran tadi, kemudian berniat mengkada kita anak atau cucu mudahan hawa ini itu hafiz, hafal akan Al-Quran, dan mudahan orang kawa ma'amalakan akan isi kandungan Al-Quran tadi. Nang inya itu Allah berikan jaminan masuk surga dan memberikan syafaat 10 orang di rumah tangganya untuk juga dibawainya masuk ke dalam surga. Nang 10 orang tadi sudah nyata diponis masuk neraka, tapi barakat ahlul Quran tadi ayo Allah Ta'ala 10 hukum nyata. Mudah-mudahan kita bertaat selamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ala man wa bi syekhuna. Al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minta ampun minta ridha minta halal.